Jotono lamsogo ani katal video 22 tario je exam cancel ongmani Goria puja ni bagui o exam swlaijakha buphuru wngnai obo wngnai 20 tarik 5 mas 2025 hinke oboni logio no third semester minor boroni bo change khlai rwjakha 6 tarik 5 mas 2025 exam tongmani obono 21 tarik 5 mas 2025 swlaiui rwjakha oboni logio TDP is ni bo English jemon English 3 amti hai boroni bo change khlai rwjakha je 6 tarik exam tongnai obo 21 tarigo thangui ongnai kha khlaio buji mankhana hanai norok tewasa sabono norok no je 22 tarigo Goria puja ni bagui cancel ongnai obo 20 tarigo thangui exam ongnai te oboni logio je 6 tarik 5 mas 2025 exam tongnai ni bo cancel khlaiui te katal der swlaijakha bongnai 21 tarik 5 mas 2025 kha khlaio buji mankhana nei tumung no buji angui tongkha ke comment khlaina bagui tapok de hambai jotono।